Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler! Siz Bu afta programmasını seyir etesiñiz. Bu afta, daa doğrusı bugün, bütün dünya musulmanları kibi Qırım cemaatçılığı da Ramazan ayına kirdi. Barsın bir ay devamında bugünden başlap teravih namazları, iftar yemekleri, temçitler ve bu tedbirlerde iştirak etken bütün ümmetimizge mubarek Ramazan ayı hayırlı olsun. Bir afta devamında olıp keçken yañılıq ve haberlerge qıymet keser ekenmiz, bu yüz künlük faaliyetine de Qırım ükümeti qıymet kesti. Belli bir neticelerni belgiledi. Bar bir nuqsanlıqlarını da qayd etti. Lâkin bu aqta aytar ekenmiz, qısqa bir levhanı da baqmañıznı teklif etemiz. Qıbırcılıqqa qarşı küreş, kadrlarnıñ vazifege tayinlenüvi, içtimaiy-iqtisadiy ve medeniy ömürdeki tedbirler kün tertibiniñ esas meseleleri oldı. Qırım yañı Rusiye Federatsiyasınıñ qanunları esasında çalışa başlağanını, ilki neticelerini boyunca Qırım ükümetiniñ baş naziri Sergey Aksönov esabatnen çıqışta bulundı. Vse, çego mı dobilis za eto korotkoye vremya, eto kollektivnaya zasluga Совета министров, deputatov Государственного Совета, исполнительной власти на местах. Хочу извиниться перед крымчанами за причиненные неудобства во время переходного периода. Уверен, крымчане с пониманием относятся к временным трудностям этого периода. Ebet, er vaqtı öz çıqışlarınen belli olğan, farqlı çıqışlarınen belli olğan deputat Lentun Bezaziyev bu sefer de çette qalmadı. Ne içün aceba? Çünki onıñ teklifleri farqlı oldı. İşte, eñ esası, o programma, yani qırımtatarlarnı, yani sürgünlikten qaytuv halqınıñ programmasınen bağlı tekliflerni seslendirdi. Keliñiz olarğa diqqat ayırayıq. Devlet Keñeşiniñ subbet deputatı Lentun Bezaziyev öz çıqışında sürgünlikke oğrağanlarnıñ programması boyunca 2014 senesine baş nazirden qoşma mesülietlik vekâletlik berilmesini istedi. Onıñ aytqanına köre, Qırımda al-azırda bu meseleni tek eki kişi çeze bile. Необходимо навести порядок, дисциплину, ответственность в среде чиновников-строителей. Для этого нужен пастух. Христос сказал, каков пастух, таково и стадо. Сегодня в Крыму два пастуха, которые могут навести порядок. Товарищ Константинов и Безазиев. Необходимо будет проводить совещания на объектах и раз в неделю проводить совещание в Госсовете или Совмине, где я должен не просить исполнителя, а давить его до рабочего напряжения 220-380 вольт по стойке смирно. Deputat Lentur Romanoviç Bezaziyev öz çıqışında, elbette, bazı bir noqtalarnı belgiledi. Aytma isteyim, soñki 20 yıl devamında Lentur Romanoviçniñ yolbaşçılığında tizilgen ve çalışqan programma boyunca eki, üç trest faaliyet kösterdi. Bu trestlerniñ içinde aman-aman otuzdan ziyade qurucılıq idareleri, PMKlar, mahsus ihtisaslaştırılğan qurucılıq teşkilâtları meydanğa ketirildi. Al-azırda biz bu qurucılıq idarelerinden neni köremiz? Er şey viran oldı, darma-dağın etildi. Ayırılğan sermiyalar kibi er şey, tehnika, maddiy masraflar, episi yoq oldı. İşte, endiden soñ Lentur Romanoviç kibi insanlar kimlerni sırağa tizmeye isteyler de ve kimlerden bu şeyler aqqında mesüliyetlikni soramaya isteyler. Belkim bazı bir şeylerni aytmazdan evel er bir insan özünden başlamaq kerektir. Men ne yaptım aceba? Ne yapa bildim ki bu 20 yıl devamında bu programma sağlam çalışsın? Soqaqlar qurulsın, yollarda ışıqlar yansın. Bizim balalar bu soqaqlarda, bu qasabalarda ösip yetiştiler, lâkin yollar qurulmadı. O deputatlıq etken, faaliyet yapqan, atta Fontanı, Aqmeçit qasabasına ketken yol da viran içinde buluna. Belkim bu insanlarğa da bu yoldan kezmege, yürmege, biz olarnı da iç olmadım aftada bir kere kelmege, keçmege davet etemiz. Lentur Romançıqa da bu yoldan keçmege yollar açıqtır. Parlament yolbaşçısı Vladimir Konstantinov qıymet keser eken, qanuncılıqnen bağlı bazı bir izaatlarnı belgiledi. Karaim ve qırımçaqlar aqqında ayttı. Qırımtatarlarnı da unutmadı. Bizlerni bir sıra qoşmağa istemedi. Lâkin tamır halqlar arasında qırımtatarları olmağanını ayrıca qayd etti. Qırımçaq ve karaimler endiden soñ Rusiye Federatsiyasında azlıqnı teşkil etken tamır halqlar cedveline kirsetilecekler. Bu yönelişte Qırım deputatlar Rusiye Nazirler Keñeşine muracaat tasdıqladılar. Bu tekliflerge 14 deputat qol tuttı. Qırımtatarlar bu cedvelde olmağanlarınıñ sebeplerini Keñeş reisi açıqladı. Но это малые народы, крымские татары не малые народы. Такой реестр существует в Российской Федерации. Требования федерального законодательства мы внесли в этот реестр для того, чтобы эти народы поддерживали специальными федеральными программами. Крымские татары – это не немалочисленный народ, это и регулируются все взаимоотношения обычными законами. Amma musulmanlarnıñ Ramazan ve Qurban bayramları endi devlet seviyesinde qayd etilecek. Bu qanunğa 76 deputattan 72 qol tuttı. Bunen beraber Qırımda on bir mart künü Qırım Cumhuriyet künü ve on bir aprel künü Qırım Anayasası künleri bayram olaraq qayd etilecek. Bayram künleri aqqında aytayıq. Ramazan ve Qurban bayramları. Aytmaq isteyim ki, bütün dünya bu bayramlarnı qayd ete. Atta Rusiye Federatsiyasında da bu bayramlar büyük seviyede, daa doğrusı devlet seviyesinde ötkerile. Tek Qırım parlamenti bunı 20 yıl devamında onıñ etrafında söz yürsetip, tek bu afta içerisinde qabul etti. Bu eñ esası degil. Eñ esası bizim toplumımız, bizim musulman ümmeti, qırımtatarları, vatandaşlarımız bu bayramlarğa, bu tedbirlerge çoq farqlı yanaşalar. Biz bu tedbirlerni akimiyetsiz de qayd ete ve belgileymiz. Ükümet ve akimiyetniñ yüz künlik faaliyetini, elbette, belli bir derecede qıymet kesmege çoq mürekkeptir. Lâkin biz onı vazife olaraq almadıq. Belli siyasetçi, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yolbaşçısı Refat Çubarov bu tedbirlerni böyle izaatladı. Там были вопросы представительства гарантированных крымских как в выборных органах власти, так и исполнительной. Вопросы возвращения топонимики, вопросы, связанные с развитием образования на крымско-татарском языке, культуры крымско-татарской. А там же были предусмотрены вопросы, связанные с обустройством возвратившихся крымских и возможностью возвращения тех крымских которые все еще находятся в местах изгнания. Ничего из этого не сделано. Это первое. Второе, разумеется, что совершенно игнорировать крымско-татарскую проблему или крымско-татарский народ эти депутаты не могут. Поэтому время от времени они возвращаются к этой теме и принимают некоторые решения. Ну, скажем, сегодня принято решение о том, что мусульманские праздники Ураза Байрам и Курбан Байрам в Крыму будут выходными. Qırımda tatil mevsimi başlandı. Ziraatçılıq işleri devam ete. Qurucılıq işleri devam ete. Lâkin ne seviyede, nasıl ve ne şekilde olacağını, elbette, biz küzde baqarıq. Yekünlerni küzde çekerik ve neticelerini belgilerik. Sizlerge malüm olğanı kibi, qıymetli teleseyirciler, elbette, bizler içün, bu toplum içün, biz Vatanda yaşar ekenmiz, eñ esas meselelerden biri bu til meselesi. Til müiti, bizim tilimiz, ana tilimiz, qırımtatar tili devlet tili statusında olması ve yerlerde, mekteplerde olsun, cemaatçılıq arasında olsun, tilimiznen bağlı siyasetni ögge sürmek meseleleri kün tertibinde turmaqta. Turmaqta, çünki bunıñ etrafında Qırımtatar Milliy Meclisi olsun, cemaatçılıq olsun çoq faaliyet köstere, farqlı faaliyet. Bu afta devamında da bir çoq yerlerde Qırımtatar Milliy Meclisiniñ tasil idaresi tarafından ötkerilgen tedbirler çerçivesinde körüşüvler, ana-babalarnen, mekteplerde, tasil sistemasınen oğraşqan insanlarnen beraber, işte, olarnıñ etrafında olıp keçken meselelerni muzakere etmek içün biz bugün studiyamızğa Emine hanım Avamileva, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ tasil idaresi yolbaşçısı ve belli alim, oca, pedagogika ilimleri doktorı, Qırım müendis pedagogika universitetiniñ ocası Remzi oca Deletovnı davet ettik. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Selâm aleyküm. İşte, bu meselelerni muzakere eter ekenimiz, Emine hanım, mına siz bütün yerlerde olıp keçtiñiz soñki eki afta devamında, bir sıra alimlernen, eyyetnen beraber. Umumen, siziñ fikirleriñiz nasıl? Bizim, siz doğru ayttıñız, Qırımda, men bellesem, böyle yer qalmadı, biz barıp aylanıp kelgen yerlerimiz. Çoq sağ olsunlar, bizge çoq büyük yardım yapqan regional yerli meclislerimiz ve bu toplaşuvlarğa kelgen çette qalmağan cemaatçılığımız ve ocalarımız, metodistlerimiz de keldiler, ana-babalar da keldiler, olarğa çoq, çoq büyük teşekkürler. Men eminim, o yerlerde çünki em maarifnen oğraşqan maarifçiler bar, başqa, işte olar da qoşuldılar. Er kes qoşuldılar, er cemaat teşkilâtları qoşuldılar, ondan da ğayrı yerli çalışqan yerli şuranıñ deputatları da, vekilleri de kelip, Qurultay vekilleri de keldiler. Aytacağım, insanlar bek çoq toplaştılar, çünki er kes añlay, bu til ve tasil. Bizim halqımız içün çoq müim problemadır. Endi statistika olaraq biz baqsaq, 575 mektebin arasında tek on dört, on beş mektep milliy statusqa malik. Ebet, milliy statusımızda mektepler bar, amma çoq yazıq, bizde böyle statistikağa baqsaq, 20 faizden ziyade şimdi qırımtatar talebeler mekteplerde oqula. Amma çoq yazıq, bizim qırımtatar tilinde ögrengen umumiy toplap baqsaq ve milliy sınıflarımız, milliy mekteplerimiz tek bir noqta dört faiz bizim balalarımız ana tilinde ögreneler ve ana tilin ögrene tasilin alıp baralar. Men Ocam, bilesem, bu şimdi, çoq. Remzi ocam, siz de mına Emine hanımnen beraber, bu idare azalarınen beraber bu körüşüvlerde iştirak ettiñiz. İnsanlarnen körüştiñiz. Siziñ fikiriñizce, al-azırda ne yapmaq kerek? Em cemaatçılıq olsun, em bizim devlet adamları olsun, em deputatlarımız olsun, em vekillerimiz olsun, Qurultay vekilleri. Epsimiz qırımtatar olaraq şu tasil meselesinde, til meselesinde laf etkenimizde tek bir yönelişmen yürmegimiz kerekmey. Mına demokratiya, demokratiya deyler, mına bu demokratiya bizim areketlerimizde de olmaq kerek. Biz aytıp olamaymız, mına bu adamnıñ yapqanı bu doğru yöneliştir, tek bu yönelişte ketmegimiz kerek. Er kes öz fikirini bildirip de, şu fikirini riyağa çıqarmağa istese, şunı körsterse, ana o ceryan degil de, onıñ neticesini körsete bilsin. Onıñ neticesi bizde nede körünecek? Mına men yardım ettim, söz berdim, aqıl ögrettim, aqıl tanıştım da, no mına bu mektepte men eki sınıf açtım. İşte, mına siz. Mına bu yerge men on beş tane qırımtatar balasını celp ettim de, birinci sınıf açtım. Ariza yazdılar, keldiler, qoşuldılar. Olarnıñ arasında ariza yazdım, arizanıñ artından çapqaladım, onı isbatladım, kösterdim onıñ kerekli olğanını. İşte, siz bu şey aqqında aytar ekensiz, Remzi ocam, bizler, elbette, bütün bu regionlarda olğan körüşüvler aqqında Bu ATR televizion kanalı vastasınen haberdar etip bardıq bizim vatandaşlarımıznı. Lâkin bir Krasnaya Zorka Aqmescit rayonında azırlanğan bir levhamız bar. Keliñiz bu levhanı köreyik. Sentâbr ayında bu mektepke 39 talebe ilk sefer kelecek. Olardan 23-i qırımtatarlardır. Bazı talebelerniñ ana-babaları balalar öz ana tilinde tasil alacağını istep, Milliy sınıf açılmasını talap eteler, lâkin olarnıñ bildirgenine köre, mektep memuriyeti ana-babalarnı öz fikirini deñiştirmege çağıra. Roditeli prihodili, pisali zayavleniye i každıy raz ih zastavlyali perepisıvat zayavleniye. Otgovarivali roditeley, çto vaşi deti budut polnostyu ne smogut russkiy yazık etot obuçeniye poluçit, polnostyu ne smogut tam matematiku, çası, Esli tatarskiy yazık etot vedut, to uje russkiy oni tam na pyat çasov budut otstavat ot teh detey. Ona vıstavila problemı direktora şkolı, kotorıye yey nujno reşit dlâ togo, ştob otkrıt tatarskiy klass. Netu uçitelâ, netu metodi, netu uçebnikov, netu pomeşçeniya. Bugün ana-babalar mektepke arizalarnı ketirdiler. Lâkin ne müdir, ne ocalar anda yoq edi. Telefon vastası ile müdir oquşta olğanını bildirip, meseleni böyle kibi izaatladı. Nepravda. Ya ne pıtayus povliyat, ya prosto predostavila im, obyasnila tri plana, raboçih plana, ponimayete, suşestvuet u nas tri raboçih uçebnih plana, po kotorım ih rebenok mojit uçitsa. Ya s etimi planami ih oznakomila, ya ni na kogo ne davlyu. Vı znayete, vot vı poymite menya, pojaluysta, ya ne protivnik, ya tolko za. Netu ni odnogo çeloveka, kotoromu bı ya otkazala v razgovore. Bundan da ğayrı, ekinci ve üçünci sınıf talebeleriniñ ana-babaları qırımtatar tili ve edebiyatını talil programmasına qoymağa talap eteler. Lâkin sakinlerniñ şikâyetlerine köre, müdir buña da izin bermey. Было директором школы администрацией выданы бюллетени, на которых было четко указано кружок или, значит, факультатив выборочно. О языке, о предмете речи не было. Qırımtatar sınıfını açılmasına endi altı ariza azır. Tasil boyunca federal qanunğa köre, bir de bir sınıfını açmaq içün arizalarnıñ minimal sayısı belgilenmey. Bundan sebep, altı ariza qırımtatar sınıfını açılmasına yeterlidir. Biz körgenimiz kibi, Emine hanım, biz bir mektepni kördik. Lâkin amelde, ömürde, yaşayışta. Ana-babalar, cemaatçılıq nasıl yapmaq kerekler? Nasıl yolları bar bu meselelerni çezmek içün? Mına bu levhanı baqtıq, ebette, bu bizim yapqan işimizniñ neticesi. Çünki ana-babalar ve olarnıñ yardımcıları, bu ocalarımız, teşkilâtlarımız şimdi çoq aktiv şekilde bu işni alıp barmağa başladılar. Amma çoq yazıq ki, çoq yerlerin mektep müdirleri özüniñ isteklerini köstermeyler. Bu oquv programmalarğa Siz o ana yerlerniñ tili. adlarını ayta bilesizmi? Belki adamlar. Elbette, elbette. Mına Çernomorskiy rayon, Aqşeyh rayonda, böyle Mejvodnıy degen yerde böyle mektep bar. Anda ana-babalar arizalarını yazdılar, amma mektep müdiri ana-babalarnen böyle ayrı çalışmalarnı alıp barıp, ana-babalarğa añlatıp başladı, sizge ne kerek, o çoq qıyınçıqlar siziñ ögüñizde olacaq, Ne balalarıñız içün şay doğru. deyler, ne Ebet, sebepten? amma istekleri yoqtır, çünki yañı sınf sınıf açmaq içün kerek, Bücetten sermiya. Ebet, ebet, bücet talap etmege kerek, tırışmağa, çalışmağa kerek ve Oquv programmalarını deñiştirtmege kerek, o saatlernen bağlı, mektep. Demek, mektep müdirleri qırımtatarlarnen bağlı problemalarnı doğrulğanını istemeyler. Ebet, ebet, çünki bu çalışmağa kerek. Mektep, mektepke yañı ocanı qıdırmağa kerek, kerek, muracaatnen çıqmağa kerek, Tasil nazirligine dersliklerni alıp berecek, metodika tarafından, çoq neler bardır. Amma menimce, Ana-babalar bu arizalarnı yazmasalar ve işansalar, mektep müdirleri özleri bu tilin Şeyni yapacaqlar. Ebet, yapacaqlar deseler, olar çoq hata yapalar. Ebet. Şu sebebinen ana-babalarnıñ qollarında, ellerinde bizim halqımıznıñ tasil ve til sisteması tek ana-babalarımıznıñ, özümizniñ qolumızdadır. Ocam, biz ana-babalar aqqında aytamız, lâkin mekteplerde çalışqan ocalarımız da bar. Mekteplerde ve köylerde yaşağan bizim Cemaatçılığımız da bar. İşte olar bir çoqları endi bilgige saip insanlar, belli bir zenaatlarnıñ saipleri. İşte olarğa nisbeten neler aytar ediñiz siz? Men olarğa aytmağa istegen şeyim, biz birinci nevbette bu direktorler, müdirler arasında, zavuçlar arasında, başqalar arasında duşman aramayıq da, duşman qıdırmayıq. Olarnıñ arasında, olarnı añlamaq mümkün, çünki olar o qadar yıldan beri tek rus tili, tek ukrain tili de, qırımtatar tili fakultativ olaraq ya başqa olaraq, kerek olmaycaq başqa-başqa dep ögrengen soñ, Lâkin qırımtatar olarğa, tilini de müitke kirsetmek kerek, onıñ içün. Olarğa deliller ketirmek kerek de aytmaq kerek. Meselâ, mına, olar içün, episi pedagoglar içün Yan Amos Komenskiy bu eñ bir ulu bir zattır, pedagogik zattır. Ana onıñ Ulu didaktikasında çötko, yahşı etip yazılğan. Başlanğıç sınıfta balalarğa pek çoq ana tilini bermek kerek, ne qadar kerek olsa, amma ondan soñ ana-babağa ve balağa zarurlıq tarafından olsun degen. Onıñ içün eger bizde Kamenskiy o vaqıt on beşinci asırda, şimdi er kes Kamenskiyniñ ders formasından ders beremiz, bütün dünya. Onıñ sözlerini bersek, onı aytsaq da, başlanğıç sınıfta bizge beriñiz balalarğa ne dep. Bu birincisi. Ekincisi, şu ocalarımız arasında pek çoq filologlarımız bar. Qırımtatar tilini, mına, TNU bitirdi, başqa etti. Amma kene bir büyük problem tura mında. Bu problemniñ nesi, bu başlanğıç sınıf ocalarını yoq. Yoq, azırlap olalmaymız. Çünki bunıñ aqqında, mına, şimdi mezunlar bitireler, başqa eteler, olarğa epsini aytmaq kerek. Mına şimdi ne aytacam? Mına tünevin men bu şeyge azırlanğanda baqtım, er kün kirem de, bizde universitette şimdi vesiqalar qabul etile. Başlanğıç sınıfqa eñ büyük neme, faiz mezunlar tapşıralar vesiqalarnı. Demek, talap bar, ihtiyac bar. İhtiyac bar. 172 adam tapşırğan. Olarnıñ arasında sorayman, mına biz kafedra olaraq qırımtatar spetsializatsiyası, qırımtatar tili başlanğıç sınıfta spetsializatsiyasını açtıq. Barmı oğa deymen, bir dane yoq. İşte, demek, bazı yerlerde biz bu adamlarnı qabaatlamaq degil de, bazı yerde de, belkim, ocalar, universitetniñ ocaları olsun, başqa mütehassıslar olsun, teşviqat işleri, añlatuv işlerini alıp barmaq kerek de, çünki insanlarnıñ bilgisi olsun. Ne içün bunı yapmaq kerek? Ne içün men bu işke kirmek kerekim? Ne içün bu fakultetke ya da bu zenaatnı seçmek kerekim? İşte, bu siziñ universitet aqqında aytar ekenimiz, anda da bir tögerek masa ötkerildi. İşte, sizge malüm olğanı kibi, qıymetli teleseyirciler, soñki vaqıtları qırımtatar etraf tili etrafında bilgi, til aqqında çoq deñişik, farqlı tedbirler keçirile. İşte, bu keçirilgen tedbirlernen biri, elbette, men şimdi siyasiy tüs bermege istemeyim, lâkin er alda qırımtatar tilini devlet status seviyesine kötermek maqsadında böyle bir tögerek masa keçirilgen edi. Keñ bu levhanı baqayıq. Tögerek masa iştirakçileri qırımtatar tiliniñ devlet tili olaraq işletilgenine ayrıca diqqat ettiler. Tavriya milliy universitetiniñ professorı Ayder Memetovnıñ aytqanına köre, yarımadada telâşlı vaziyet üküm sürmekte. Çünki memurlar devlet tiliniñ işletüvi qanunlarını yahşı ögrenmediler, ya da bu meseleni çezmege istekleri olmadı. Po krayney mere, ya uje iz ust naših rukovoditeley i v Gossovete, i v Sovete ministrov slışu, Что крымско-татарский язык, мол, если напишут заявление, будут изучать. Уважаемые коллеги, ни в коем случае крымско-татарский язык как государственный, раз он определен, его без всяких заявлений будут изучать не только крымские татары, но и русские, и украинцы, и все те, кто проживает на территории Крыма. Это в обязательном порядке. Tögerek masa muzakereleri neticesinde milletlerara munasebetlernen bağlı qanun leyhalarınıñ azırlanuvı boyunca teklifni belgileycek iş gruppasını tizmek qararı alındı. Bundan da ğayrı, tasil saasında çalışqan mütehassıslarğa çeşit tedbirler ötkerilüvi, konferentsiya, cemaat diñlevleri, tögerek masalarnıñ teşkilâtlandırılması planlaştırıldı. Bu tedbirlerde til qanun boyunca iş gruppasından azırlanğan tekliflerni muzakere etmege imkân olacaq. İşte bu levhanı baqtıq, Emine ocam. Siz de bunday bir tedbirlerde çoq kereler iştirak ettiñiz. Olarnıñ semereligi, neticesi aqqında men söz yürsetmey istemeyim. Lâkin er alda aytmaq isteyim, bu bizim sayğılı professor ocamıznen beraber bu bir sıra cemaat teşkilâtları, cemaatçılıq, işte olarğa kim keder ete bu yıllar devamında qırımtatar tili etrafında tek Fikir yürsetmek degil de, ameliy işler yapmağa. Olarğa demek, siz devletniñ, akimiyetniñ öyle Em akimiyetni, em akimiyette Men olğanlarnı. hatırlamağa isteyim, Qırımda Anayasasında bir vaqıtte bar edi madde, qırımtatar tili devlet tili olğan madde bar edi Qırım Anayasasında. Amma çoq yazıq ki, çoq yıllarnıñ devamında bu madde iç de çalışmadı. Tek mına siz özüñiz kördiñiz, akimiyetlerniñ nelerinde ana tilimizde yazılğan edi, Bir qaç adları, amma böyle çalışması, aktiv şekilde çalışması devlet tili olaraq olmadı. Çoq yazıq. Amma bugünki künde çoq qanunlarnıñ içinde, meselâ, federal qanunda olsun, 21 mart qanunı olsa, ya da Qırım Anayasası onuncı maddesinde qırımtatar tili devlet tili dep belgilendi. Amma bu Anayasasınıñ maddeleri. Demek, Pryamogo deystviya qanun olsa da, o deklarativ şekilde çalışmaz bu künde. O sebebinen ayrı qanunlar olacaq, Qırımda Qırım qanunları, meselâ, tasil boyunca ayrı qanunı ya da til siyaset tarafından til boyunca ayrı qanun olacaq, qırımtatar tili, ukrain tili ve rus tili devlet olaraq çalışmağan yolları kösterilecek. Şu sebebinen, bağışlañız, Şevket ağa, Şu sebebinen Qırım Gossovetiniñ qatında bir komissiya, iş gruppası tasdıqlandı. Bu iş gruppa aselet ğayrı mına bu qanun qanun çalışmalarını alıp bara. Ve çoq müim bizim qırımtatar devlet tili olaraqın bu komissiyağa elbette Mümkün olsa bu diqqat komissiya ayırmağa kerek. aqqında bir qaç söz aytsañız da, kimler bar? On dörtünci, on dörtünci mayıs künü bu seneni bu komissiya tasdıqlandı. Kosarev degen insan, bu postoyannaya komissiya, Komissiyanıñ yolbaşçısı. tasil ve ilmiy işiñ yolbaşçısası, oña da kirdiler Gonçarovadan ğayrı, Kropotovadan ğayrı, taa bizim bilgili insanlarımız, Safure hanım Kacametova ve Ayder bey Ablâtipov. Deycegim, elbette, olar, olarnıñ aldında şimdi çoq müim vaziyet, qırımtatar tili nasıl sistema, tasil sistemasında devlet tili olaraq çalışacaq ve ondan da ğayrı, men bilesem, taa bir ayrı komissiya tasdıqlamağa kerek, Bu til mesele içün ayrı qanun olmaq içün. Remzi bey, sizniñ fikriñiz nasıl, ne yapmaq kerek? Bizler çoq çoq şeyler aqqında aytamız. Tilnen bağlı bunı yapmaq kerek, onı yapmaq kerek, birinci dereceli, ekinci dereceli. Atta men aytmaq isteyim ki, biz bu yönelişte keçken seneleri Safure ocam Kacametovanıñ teklifinen em Remzi bey İlyasovnıñ çalışmaları neticesinde Qırım Yuqarı Radası mahsus programma belgilegen edi, tasdıqlağan edi. Kontseptsiya po obrazovanию na krımstatarskom narodnıh yazıkah degen. İşte, bu şeyler de tek qabul etildi, Emine hanım aytqanı kibi deklarativ şekilde, olar amelde çalışmadı. Çalıştırmaq içün ne yapmaq kerek? Bu komissiyada men de çalışqan edim. Onıñ arasında Selin Deli çalıştı, onıñ programmada bayağı toplanıştıq biz. Ne yapmaq kerek? İşte bu komissiya çalıştı. Neticesi ne? Mına siz çalıştıñız. Ne yapa, ne yapa bildiñiz? Neticesi bir şey qalmadı, çünki onıñ programması yapıldı, parası, er bir şey, vrode bi, leyhalar, leyhalar etilgen edi. Nu, mına bu avuşuvlar, deñişüvler olğandan soñ, öyle de qaldı ketti o. Şimdi kene komissiyalar çalışsa, men, bilesizmi? Birevge bir aqıl ögretmege aqılım yetmey. Mına böyle yapayıq, mına böyle yapayıq desek, bu politikanstvoğa keçip kete. Er kes qolundan kelgenini yapsın. Vot mına bu komissiyalar çalışamı? Çalışsın, yapsın. Er kes, kene aytam, yönelişler çoq, amma er kes bir neticeni bilmek kerek. Demek, bu neticede qırımtatar müiti, qırımtatar tasili, qırımtatar maarifi ve qırımtatar ocaları, alimleri çoqlaşsın. Ana, eger şoğa alıp kelecek olsa, episi çalışa bersin. Emine ocam, bu aqta aytar ekenimiz, elbette, bu çoq müim mesele, mevzu. Bunıñ başı bar, soñu yoq degeni kibi, lâkin men bir şeyni aytmağa isteyim. Elbette, bu mevzuğa bağışlap biz daa çoq yayınlar yapacamız. Ebet. Mahsus tedbirler keçirecemiz. Eñ esası şunı aytmağa isteyim ki, ana-babalar olsun, ocalar olsun, yerli cemaatçılıq olsun, beklep oturmasınlar birinci sentâbrni. Yoq. Arizalarnı belkim şimdiden başlap bermege kerek, daa doğrusı belkim tünevinden başlap bermek kerek edi. Ve bu yönelişte yapılacaq işler, birinci, ekinci, üçünci. Ebet, Şevket bey, siz aytqan şeylerni, problemalarnı biz endi çoqtan betli köteremiz. Endi mart, aprel, mayıs aylarında biz er yerge añlatmalar yollaymız ve bu arizaların nümünelerin bütün regional meclislerimizde darqattıq. Ebet, ebet, ana-babaların haberleri bar. Feysbukte olsun, sotsialnıy seti olsun, bu arizalarnıñ nümünelerini darqattıq ve ana-babalarğa, elbette, birinci sentâbr künü beklemege kerek yoq, degil. Çünki mına bu künlerde, mına endi bir qaç kün taa qaldı, predvaritelnaya komplektatsiya degen iş özüniñ işini devam etip, endi bitiriyatırlar ve tarifikatsiya bite. Ebet, sentâbr ayına qadar bu tarifikatsiya bitecek. Amma Çoq yazıq ki, olacaq. Ana-babalar bu arizalarnı men yazacaqman da, endi yaqınlaşsın oqul yılı, men oqul yılına arizanı yazarım, ebet. Men belesem, olar biraz keç qalacaqlar. Çünki mektep müdirleri olarğa söyleycekler, ya siz ne yaptıñız, biz endi er şeyin Azırladık, ebet. Ebet, azırladık, endi kelecek yılğa qısmet etse buyurırsız, dep böyle cevapları ola bilir. Onıñ içün, qıymetli teleseyirciler, biz bu programmamızda bu mevzuğa noqta qoymaymız. Biz programmamızğa kelgen ocalarımızğa ayrıca teşekkürler bildiremiz, çoq sağ oluñız. Ve daa bir kere muracaatta bulunıp aytamız ki, ana-babalar, mektep ocaları, cemaatçılıq arizalarnı bermege aşıqıñız. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Sağ oluñız. Qırımtatar cemaatçılığı daa bir büyük tedbirni qayd etti. Büyük tedbirni yüksek seviyede ötkerilmesi belgilengen edi. Mahsus cemaatçılıq milliy bayram olaraq Qırımtatar bayrağı kününe büyük azırlıq kördi. Bu tedbirler çerçivesinde mahsus belgilengen eyyet azaları bir ay devamında ükümet, akimiyetnen beraber añlaşmalar keçirdiler. Lâkin olarnıñ neticesi çoq semereli olmadı. Biz istegenimiz kibi teşkiliy komitet çalışqanı kibi degil. Fontanıy, bizim vatandaşlarımız toplu yaşağan qasabaları, qasabalardan biri Borçoqraqta mahsus sana qurulıp, ATR televizion kanalı ve Lâle televizion kanalı tarafından olarnıñ iştiragi, bizim sanatçılarımız, belli medeniyet, sanaat erbapları, şair ve icatkârlarımız bu tedbirde iştirak ettiler. Umumen, iştirak etken insanlar köterinkli ruhta milliy bayrağımıznı daa ziyade yükseklerge köterdiler. Siz körgeniñiz kibi, tedbir çerçivesinde mahsus yarışlar, küreş yarışları, sport yarışlar, ressamlar öz eserlerini numayış ettiler, fotoresimler, levhalar, çeşit türlü milliy yemeklernen beraber mahsus milliy sanaatımız da bu tedbirde numayış etildi. Aytmağa isteyim ki, sabadan ava yağmurlı olğanına baqmadan, vatandaşlarımız, bütün köşelerden, Qırımnıñ çeşit yerlerinden kelgen insanlar bu tedbirlerde iştirak ettiler. Biz eminmiz, akimiyet nasıl seviyede yanaşmasa, nasıl basqılar ya da manialar doğurmasa, biz ileride de böyle milliy tedbirlerimizni daa yüksek seviyede ötkermege irişecemiz. Biz bayrağımıznı daa yüksek köterecekmiz. Qıymetli teleseyirciler, bu afta programmamız devam ete. Sizlerge malüm olğanı kibi, bugünden başlap Qırım musulmanları bütün dünya musulmanları kibi mubarek Ramazan ayına kirdiler. Bugün Ramazannıñ birinci künü. İşte bu birinci künü Ramazan ayı devamında Bu Ramazan ayınıñ faziletleri, umumen bu ay devamında olıp keçecek işler, tedbirler, vazifeler neden ibaret? İşte bu suallerge cevap bermek içün bizim studiyamızda Aqmescit şeerindeki Kebir caminiñ imamı Niyazi oca Ramazanov buluna. Niyazi oca, hoş keldiñiz. Sağ oluñız, Allah razı olsun. Mubarek ayına, Ramazanğa kiriştik. Cümlemiz içün hayırlı ve mubarek olsun daa bir kere aytmaq isteyim. İşte, bu Ramazan ayınıñ içerisinde yapacaq işler, vazifeler. Allahu Taalâmızğa, elbette ki, çoq şükürler olsun, bizlerni sağ-selâmet bu Ramazan ayına qavuştırdı. Endi bizler, elbette ki, musulmanlar olaraq, Allahu Taalânıñ bizlerden evel kelgen ümmetlerge farz qılğanı bu orazanı elimizden kelgeni qadar eda etmek kerekmiz. Bu mubarek ayda bilgenimiz kibi, muqaddes kitabımız Quran-ı Kerim endi. Elbette ki, çoq müim bir vazifedir bizim içün bu ayda orazalarımıznı eñ güzel şekilde tutıp, Allahu Tealâğa daa çoq yaqın olmaqtır. Daa çoq bizim muqaddes kitabımıznı oqup, onı amelge keçirmek kerekmiz. Elbette ki, bilgenimiz kibi, bizim balaçıqlarımız da tatilge çıqtı. Bundan da faydalanmaq kerekmiz. Bizler camilerge onlarnı ketirip, cemaatımıznı celp etmek kerekmiz. Bu ayda, hususan bu ayda, elbette ki, Quran-ı Kerimni oqumaya bilmegenler Qurannı ögrensinler. Ögrenmeye çareleri olmasa, iç olmazsa Quran-ı Kerimniñ manasını oqusınlar. Yani demek isteyim ki, bizler daa çoq dinimizge sarılayıq. Men, siz bu aqta aytar ekensiz, men şimdi hatırlayım, bizim qartbaba, qartanalarımız uzaq sürgünlik yılları, işte o vaqıtları bu dinge kelüv, işte bu bu tedbirlerni, urf-adetlerimizni kütüvnen bağlı meseleler bazı birlerde sıqıntılarnen bağlı edi. Yani çoq izin bermey ediler ya da yasaq ete ediler. Buña baqmadan bizim qartlarımız, Alla Alla rahmet eylesin, çoqları bu dünyanı terk ettiler, işte olar bu ibadetlerden ayırılmadılar. Olar mubarek Ramazanğa kirdiler. Olar da bu ibadetlerni kütmeknen beraber orazalarını tuttılar, işte Quran-ı Kerimlerni oqudılar. Eñ esası, olar dua etkende, Vatanğa qavuşacamız. Vatan asretliginen beraber Qırım aqqında oylay ediler, Qırımnen bağlı dualar ete ediler. İşte, Allağa şükür, biz bu künlerni kördik, ocam. Demek, bu tedbirlerni devam ettirmek içün bizlerde bugün em cemaatçılıq arasında, em de ana-babalar, mına siz ayttıñız, balaçıqlar tatilge çıqtılar. İşte, mahsus kurslar, bundan bir raatlanuv merkezleri teşkilâtlandırıla ve bu yönelişte de bizim cemaatçılığımız oqumağa, kirmege imkânlar bar. Elbette ki. Allahu Teala bizlerge öyle imkânlarnı bere, şükürler olsun. Kim Ümüt eterdi ki, meselâ, qaç yıllardır evel böyle olacaq. Bizler Qırımğa kelip, öz Vetanımızğa qaytıp, dinimizni kütecekmiz. Camiler qurıp, o camilerde ibadet etecekmiz. Allaha çoq şükürler olsun. Siz ayttıñız, camiler qurıp. Mına tek bu aftanıñ içerisinde Qırımda, Qırımda, umumen bizim vatandaşlarımız toplu yaşağan yerlerde, tarihiy yerlerde, elbette, Üç tane yañı cami quruldı. Yañı cami deyim, olarnıñ evelki yerlerinde de eskiden olğan camiler bar edi. İşte bu olarnıñ yerinde ğayrıdan yañı camiler qurulmaq bizler içün çoq önemli bir şeydir. Meselâ, Körbekte, meselâ, Canköyde, meselâ, Aqmeçit yanındaki Skvortsovo köyünde. İşte bu yerlerde tek bu aftanıñ içerisinde yañı camilerniñ işke tüşürilüv merasimleri olıp keçti. İşte bu aqta bizim bir levhamız bar. Keliñiz baqayıq. Musulmanlarnıñ muqaddes Ramazan ayı arfesinde Aqmeçit rayonınıñ Eski Les, yani Skvortsovo köyünde yañı caminiñ açıluv merasimi olıp keçti. Tedbirde Müftiyat, Meclis vekilleri, Sozidaniye medeniyet merkeziniñ yolbaşçıları ve yerli cemaatçılıq iştirak etti. Allahu Teala inşallah bu mabette, bu camide güzel ibadetler yapıp, Allahqa sığınmañızğa yardımcı olsun. Başımızğa ne qadar meseleler kelse kelsin. Ya от себя лично, от всего депутатского корпуса сельского совета поздравляю всех нас с открытием в нашем селе мечети. Я думаю, что эта мечеть станет именно тем местом, где будут собираться люди, где будут собираться единомышленники, и станет местом культурного и нравственного возрождения наших жителей села, особенно молодежи. Resmiy açılıştan soñ evsiler camini ziyaret ettiler. Soñra ise Qırımnıñ kelecegi parlaq olunmasına dualar bağışlandı ve namaz qılındı. 22 yıl evelsi yerli akimiyet cami içün 12 sotka topraq meydanını ayırğan edi. Yerli din cemiyetinde ve cemaatçılıqta camini qurmağa sermiya yoq edi. Ve dört yıl evelsi Sozidaniye medeniyet merkezine muracaatta bulundılar. Olar müftiyatnen beraber yardım qolunı uzattılar. Okolo million 300 grivn, tak. Фактически это строилось около одного года. Здесь есть классная комната, класс для учебы, есть дом для имама, есть абдесхана. Здесь будет духовная мечеть для наших мусульман, как говорится, нашего села. Будем обучать детей изучению Корана, ведение наших мусульманских обычаев, проведение. Camide 250 insan ibadet etmek içün yer belgilendi. Mında imam odası, talebeler içün oquv odası, aşhane ve ibadethane quruldı. Yahşı, pek yahşı balam, pek balaban. O qadar yahşı yaptılar, sağ olsunlar. Bugünden başlap bu camide teravih namazları qılınacaq. Bu tedbirler Ramazan ayı devamında aqşam duasından soñ tañ atqanğa qadar devam etecek. İşte böyle bir quvançlı tedbirler. Ocam, bu tedbirlerniñ içerisinde endi napıp bizler nasıl yollarnen bu cemaatımıznı daa ziyade camilerge toplamaq? Tek cumadan cuma degil, umumen ibadetlerimizde olarnı sıq körmek içün ne yapmaq kerekmiz? Kene de bu soñki vaqialar ve, elbette ki, bu manialar olmadan, elbette ki, olmay, amma kene de bizler buna baqmadan elimizden kelgeni qadar camiler açmaya tırışamız ve bu camiler, elbette ki, boş qalmamaq kerek. Çünki camini yaraştırğan cemaattır. Cemaat olmasa, o caminiñ bir manası qalmay. Elbette ki, bu camilerniñ bizler toldurmaq kerekmiz. Toldurmaq içün bir-birimizge baqıp, bir-birini celp etmek kerekmiz. Elbette ki, bu camilerde tek cuma ve cuma degil de, ve bayramlar degil de, çaresi olğan kün devamında, işte, öyle namazına kelemi ya da namazlar arasındamı kele, çaresine köre, elbette ki, mutlaqa kelmek kerektir camisine ve o camide ibadet etip Allahu Tealâğa yalvarmaq kerektir, şükür etmek kerektir. Bugünki alımızğa şükür etmek kerekmiz. Allaha çoq şükür, buna baqmadan bizler bu qısqa vaqıtte, bu yılda üç tane camimiz açıldı. Allaha çoq şükür, körgeniñiz kibi, Körbek camisi ne qadar dülber, ne qadar güzel olğan. Allah Teala bizlerge, inşallah, böyle camilerde ibadet etmege nasip eylesin. Bizim Qırımımızda böyle camiler çoqlaşsın. İşte biz Ramazan ayı aqqında aytar ekenmiz, men bunen beraber bir çoqtan-çoq bizim musulman ümmetimiz meraqlana. İşte Aqmescit şeerinde Büyük Cuma Cami qurucılığı aqqında defalarca tedbirler ötkerildi, em siyasiy numayışlar, em namazlar qılındı. Lâkin bu caminiñ qurucılığı, al-azırda onıñ yönelişteki, bu yönelişteki alıp barğan işler nasıl seviyede, nasıl derecede, ocam? Elbette ki, bu dokument taraftan işleri alıp bara, aman-aman bitmek üzere. Elbette ki, bu soñki vaqialardan tolayı, bu manialardan tolayı biraz işler toqtalıp qala, amma buna baqmadan bizler, elbette ki, işimize devam etemiz. Sağ olsunlar, bu yanımızda olğan bizim türk vatandaşlarımız, Türkiye Cumhuriyeti, bizim musulman arqadaşlarımız yardım etecekmiz dep seslendirler. Elbette ki, bizler ümüt etermiz ki, bir şeyge baqmadan biz öz qoyğan edeflerimizge, inşallah, yetişirmiz, Allahu Teala bizlerge de bunda yardımcı olur. İşte bu yerde men bizim cemaatımızğa, toplumımızğa şunı ayrıca qayd etmege isteyim ki, elbette, Qırım soñ vaqıtları başqa devletniñ imayesinde oldı, Rusiyege qoşuldı. Lâkin buña baqmadan Rusiyeniñ qanunları boyunca ve Türkiyeniñ qanunları esasında bu Diyanet tarafından al-azırda belli bir derecede añlaşmalar ötkerile. Men eminim, bular da, inşallah, yahşı yolğa tüşerler ve, elbette, bizim ümütlerimiz, isteklerimiz, arzularımız ömürge keçer. İşte, Ramazan aqqında ayttıq. Ramazannıñ birinci künü. Aqşamları teravih namazları. İşte, cemaatımıznı bu tedbirlerde körmek içün ne yapmaq kerekmiz, ocam? İşte, dün birinci teravih namazı keçti. Men belledim ki, endi vaqıtlar sürülgeni sebebinden biraz bekim cemaatımız, elbette ki, kelmez, bekim çoqusı evlerinde qılmaya tırışırlar. Amma buna baqmadan, elhamdülilâ, keçken yılğa baqqanda daa çoq cemaatımız keldi. İnşallah. Men körem ki, yıl-yılından bizim milletimiz, bizim cemaatımız, musulmanlar daa çoq dinge sarıldı. Bekim de bu qıyınlıqlardan dolayı, bilmeyim de, elbette ki, çünki er kes añlay, Bizim qurtulışımız tek İslâm dinimizdir. Bizge yardımcı olğan tek Allahtır. Onıñ içün bizler, eger de dinimizge sarılsaq, Allahu Tealâğa sarılsaq, Allahu Teala mutlaqa bizlerge yardımcı olur. Siz, ocam, bu şeyni aytar ekensiz, men de hatırlayım, 18 mayıs matem tedbirleri, keçenleri olıp keçken Qırımtatar milliy bayraq künü, işte bunıñ etrafında birleşken milletimiz, bu yaşlarnı, gençlerni, yaş nesilni öyle bir ruhnen bu şeylerge kirişkeni ve ileride de yapılacaq işlerimiz, elbette, bu bizim milliy birligimizni daa bir kere ifadeley. İşte, barsın bu Ramazan mubarek, muqaddes ay devamında biz biz bir-birlerimizge daa ziyade yaqınca olayıq, dinimizge, ibadetlerimizge çoq muqayt olayıq. Er bir vaqıt, er zaman dinnen beraber adımlayıq ve ömürimiz dinnen beraber devam etsin. Çoq sağ oluñız, ocam, kelgeniñiz Allah razı olsun, cümlemiz. Bizler bu şeyni aytar ekenimiz, bizim televizion kompaniyamız, ATR televizion kompaniyası, Meydan radiosı mahsus Ramazan bereketi programmalarını teşkilâtlandıra ve 30 ay kün devamında bu bizim televizion kanalımıznıñ hadimleri mahsus programmalarnıñ içerisinde bütün Qırımnıñ çeşit köşelerinde, camilerinde ziyarette bulunıp, mahsus yayımlar azırlaycaqmız. Çoq sağ oluñız. Daa bir kere mubarek Ramazan ayı epimizge hayırlı olsun.